Salut, salut les amis, on espère que vous allez bien. En tout cas, nous, ça va tranquille. On est le 19 septembre 2023 sur le Bik Rézistans avèk travayè péyizan an rézistans ki la jòdi-la, ki ban nou plis enfòmasyon asi kolaborasyon a yo, en. Nou té la avè asosyasyon Tèt Kolé, asosyasyon Layiti ki ka évré an Gwadloup pou pé sa édé éfèktivman tout moun pé sa avansé. É la, nou ni travayè péyizan ki ké ban nou osi dé enfòmasyon a kolaborasyon a yo, tou sa ke yo ja fè ansanm. Byen bonjou, kanmarad. Prézanté'w. Bonjou. É an sé Lapide Jocelyn, an travayè péyizan dépi an 80, dans les années 90. É sé on òganizasyon de lit de klas. É sa ka pèmèt nou dè konprann sitiyasyon a péyi an nou pou nou pé sa avansé. É lè an ka di konprann sitiyasyon a péyi an nou, sé pou byen, pou zòt, pou pèp-la byen konprann ke travayè é péyizan, nou ni tout konfwontasyon, tout moun adan nou, é nou ka travay a lentènasyonal èvè dòt òganizasyon é dòt péyi ki ka pèmèt nou dè konprann sitiyasyon a dé travayè, ki dé difikilté yo ka rankontré, é ka ka mantjé nou pou nou viv byen adan on péyi nòmal, on péyi ki pa kolonizé, on péyi endépandan é souvren. Alò, sé an sans-lasa ke patenarya an nou èvè Ayiti ka pran sans é nou mennen dé lit èvè Ayiti, é nou ka mennen dé lit an tout Lakarayib-la, paske nou adan on asosyasyon ki l'ATPC, sé Association des Peuples de la Caraïbe, é lé zòganizasyon ki adan, sé lé zòganizasyon ouvriyè é òganizasyon popilè, mé toujou, kon an ka di, sé dé zòganizasyon lit dè klas, sé dé moun ki ka goumen pou tiré péyi a yo adan, anba jouk a é lèsklavaj, é la dominasyon, é lèksplwatasyon. Alò, sé an sans-lasa, lé prèmyé travay ke nou fè èvè Ayiti, sé adan sans-lasa. Paske lè nou koumansé fè dé zéchanj èvè Lakarayib, nou té ka envité dé zòganizasyon dè lit dè klas dè Ayiti, é a chak fwa yo pa té ka rivé, swa yo ka ba yo viza-la, yo ka ba yo viza-la o dènyé moman, yo pé pa pran ni avyon pou yo té vin, oubyen swa yo pa ka délivré yo viza. É a on moman, nou di non, fò nou ay vwè, sé dé kanmarad frè, é il faut dire que yo vin anlè menm bato-la ki nou, paske yo ka rèvin dè Lafrik, é yo trapé abolisyon a lèsklavaj a yo, yo goumen, nou goumen osi, nou pa trapé ta nou, mé yo trapé ta yo, é yo menm vin goumen avè nou pou nou té trapé ta nou. Alò nou pé pa, nou sé frè dè san, nou pé pa pa patajé lé menm zidé, lé menm òganizasyon, lé menm objèktif. É sé an sans-lasa ke nou koumansé, nou ay an Ayiti, lè nou ay an Ayiti, nou rankontré dé zòganizasyon, nou ay a lanbasad dè Frans, paske fò konprann, ka ki anpéché yo vini, sé Lafrans, anbasadè a Lafrans ki té ka anpéché yo vin asi lé envitasyon ke yo té ni. Nou fè sa ki té ni a fè. É lè nou sòti adan anbasad-la, paske nou té vin èksprimé on mékontantman, paske pou di ke sé dé kanmarad dè klas é dè frè dè konba, pé pa pa ni on viza, pa ni on biten pou yo vin an Gwadloup. É nou rann nou kont ke pwofitasyon-la té ka vin dè pli lwen, paske i té ka vin dè Zétazini, l'ONU. É nou pran randévou, nou pran randévou avè pèp ayisyen, avè dé kanmarad ayisyen, nou ay a l'ONU. Nou ay a l'ONU pandan twa fwa pou défann kòz a lé frè ayisyen. Poukwa? Paske yo té ni on okipasyon ki té la MINUSTAH, sé on fòs ke yo té ka mété, dapré yo, pou stabilizé péyi-la. É kan nou rann nou kont ke sé abizé fòs-lasa té ka abizé dè péyi-la, té ka ni vyòl, é adan, sé dé militè, en. Fò byen konprann, lè yo ka di'w fòs, sé larmé, é sé moun-lasa, yo té ka vyolé lé jenn timoun, yo té ka volé kabrit a sé moun-la, yo té ka pwofité si popilasyon-la, é agrésyon-la té ka vin dè yo. Alò nou pran on manda, nou pran on manda, nou rantré a l'ONU é nou di konsa, fò arété, nou dakò èvè òganizasyon-la kè sé frè ayisyen-la mèt an plas la, nou dakò kè yo sispann òganizasyon-lasa. Yo di nou yo pé pa sispann li d'on kou, paskè sé dé biten ki mèt an plas, é nou di, ében, si i pa sispann, mé fò pran on désizyon. É sé konsa, piti a piti, yo diminié si, é yo biten. Mé sa nou ka rann nou kont, sa nou ka rann nou kont, paskè pou byen konprann pwoblèm Ayiti, paskè sé prèmyé pèp ki trapé lendépandans, sé Ayiti, prèmyé pèp nwa ki trapé lendépandans, adan konfigirasyon-la kè nou yé la. É yo vlé fè sé pèp-la péyé sa. É a tout lé rézon pou fè yo montré yo di dwa pou dòt péyi pa vlé suiv sa. Alò, lè nou ka rann nou kont pwofitasyon-la kè yo ka fè si pèp-la, é tou sa yo ka fè pou fè nou pè, paskè nou, nou an aspirasyon, nou vlé vin souvren, nou vlé dépann dè nou menm, nou vlé, é nou sé on pèp, nou ka konstitié on pèp, nou vlé kè nou ni on plen émansipasyon anlè téritwa an nou, é nou rann nou kont kè Ayiti ni, mé tout biten-la, sé l'ONU, sé Lamérik ka désidé ba yo, é biten. Alò, konba-la byen anklanché, nou wè on dézyèm fwa pou di yo konsa, éfèktivman, nou konprann zò rédui, mé pou pèp-la viv byen, émansipé, fò pèp-la ni tou sa, tout lé zenfrastrikti ki ni Léta, lasanté, lé zopito, é biten. Paskè pou on pèp viv adan, an plen souvrènté a'y, fò i ka désidé dè i menm, é fò i ka pran rèskonsabilité a'y dè viv an pè é an armoni. É yo di nou, wi, oké, oké, bon, yo chanjé fòm-la, karéman. É apré, yo fè on sèten nonb dè moun konprann kè pou Ayiti pé, pou yo pé sa jistifyé prézans a on fòs dè stabilité, fò ni plen bòdèl, fò ni bòdèl an péyi-la. Fò nou rann nou, fò yo rann yo endispansab. É sé sa pou nou konprann jòdi-la, adan lit-la ki ni la, sé kè yo ka armé dé bandi, yo ka armé dé gwoup ki ka anpéché moun travay, anpéché popilasyon-la viv nòmalman, é pou pé sa jistifyé kè fò akonpanyé sé moun-la, paskè, mé sé moun, sé on pèp, i pa bèt. É yo ka rann nou kont kè sé gwoup-la, yo myé armé ki la PNH, sé polis Ayiti. Sa nòmal. Dé bandi, dé bandi dè gran chimen pé pa ni dé arm osi sofistiké ki sa, ka anpéché pèp-la viv, ka anpéché travayè, ka fè rakèt, ka fè kidnaping, ka fè biten. É nou rann nou kont kè sa voulu, sa voulu paskè lé prèmyé moun ki dèyè sa, fò nou di kè sé on gwoup dè péyi kon le Canada, Lafrans é Lézétazini, yo tou sa dèyè sa. Sé moun-lasa ki, lè yo dèyè sa, poukwa yo dèyè sa? Paskè fò sonjé kè adan listwa, kè lè Aristide vin dézyèm mandati a'y, i vin réklamé on enpo kolonyal, on, ki non yo ka kriyé sa, on taks kè Lafrans té fè péyé, kè té fè Ayiti péyé apré abolisyon dè lèsklavaj, yo mèt laprésyon si kè i té oblijé ay an ègzil. An ka pansé kè tout moun ka sonjé sa, i ay an ègzil é i pa té pé rèsté an Ayiti. Alò, nou ka byen konprann kè adan tou sa, sé kè ni moun dèyè sa, ni maryonèt ka jéré sé biten-lasa. É yo, objèktif a yo, sé fè Ayiti péyé, péyé ardiyès a'y, péyé ensolans a'y, paskè i fouté lé sòlda fò Napoléon on kapikèt, i gannyé yo. É jiskaprézan, yo poko pran sa, é yo pé ké pran sa. É fò nou konprann sa. É lè nou ka tann kè nou pa ni pon lèson, an ka di, nou pa ba pon moun pon lèson. Nou an Gwadloup, nou pa ba moun pon lèson, paskè lè sé moun-la ka kritiké sé Ayisyen-la, ka di biten, mé fò rèplonjé dan listwa, é ou ké vwè kè on Ayisyen, sé on pèp ki ni on drapo, ki sé on péyi, i sèt, pétèt i ni tout lé difikilté kè yo ka rann posib adan biten-la, mé sé on pèp ki amné a viv nòmalman, paskè avè sousòl a'y, avè jénès a péyi-a, paskè lè ou ka monté, lè ou ay an Ayiti, mwen byen plasé, mwen di sa, mwen pasé on dizèn dè fwa an Ayiti. Konkrètman, sé on pèp, sé lè nou la, nou an byen, nou an kaz an nou, paskè sé menm moun-la. Nou dwèt obò menm bato-la. É an pa ni pon skripil a pran pou di, pou défann pèp-lasa, ni pou palé an non a pèp-lasa, paskè nou ka rann nou kont kè si nou, lè nou ka goumé pou nou ni souvrènté an nou, si nou pa vijilan, si nou pa trè òganizé, sé menm sitiyasyon-la ki ké viv an Gwadloup, ki ké ni an Gwadloup la. Pa konprann nou alabri. É menm aprézan la, menm si nou poko abité la, èvè tout sa ka pasé an Ewòp la, tout lé gè ki ka pasé la, nou poko alabri. Paskè fò konprann sé gwo péyi-lasa, sé dé rapas. É kòm yo sav richès a péyi a'w, jénès a péyi a'w, é ou ka vwè, sé pou sa yo ka di nou, nou sé terre de champion, terre de biten. Paskè tout sé moun-la ki arivé, tout sé jenn-la ki arivé a pran bato-la, adan lé kondisyon kè yo fè nou vwayajé é kè yo ka viv la, sé kè yo ni on bon ADN. É nou ka vwè sa nan tout lé spò. Nou ka vwè sa, gay Teddy Riner, gay Thuram, nou ka, tout Flessel, sé dé moun, yo pa fè otan défò pou yo vin chanpyon, paskè jenn-la, ADN-la té bon. Alò nou, pou lenstan la, sa nou ka di, lè nou ka di défann Ayiti, sé défann nou menm. Défann Ayiti, sé défann Gwadloup, sé kè nou ka fè on mizangad, é nou pé pa lésé asi on silans masak-la ka fèt an Ayiti la, sou prétèks kè paskè Ayiti pran endépandans, nou pé pa rèsté an silans si pozisyon-lasa. Pozisyon an nou, pozisyon an nou, nou travayè péyizan, èvè dé zòganizasyon dè lit dè klas ki an péyi-la, nou dwètèt mété, ouvè on zyé, fè lenfòmasyon sikilé é pa anki rèsté èvè fè on ékonomi pou di kè sé fò ni plis réprésyon. Non, a pa konsa. Fò trété mal-la an rasin a'y. É rasin a mal-la, sé péyé yo ka fè pèp-la péyé sa. Rasin a mal-la, sé kè yo vlé pa kè dòt péyi suiv vwa Ayiti. Alò, pou jòdi-la, sé sa an pé di si Ayiti. Pa kont, pou jounen a jòdi-la, nou, lè Macron té di kè je vais emmerder les non-vaccinés, nou pran mo adan diféran miting. Toujou tann entèvansyon an mwen kay an sans-lasa. Nou pran mo paskè nou di sé on okazyon dè plis ankò pou pèp-la pé konprann k'an on moman fò nou émansipé nou, fò nou pran lézafè an men. Paskè si nou té pran lézafè an men, a pa prèmyé biten nou té ataké, sé lasanté. Nou té fè dòt biten, nou té fè dòt chwa. É vaksen-la, é sitiyasyon a Covid-la pa té ka prétann tou sa yo fè nou sibi la. Nou toujou di sa. É nou toujou di konsa kè nou ké prèmyé prézan douvan èvè pèp a le CHU pou yo réentégré sé moun-lan an travay a yo é ba yo tou sa yo ni dwa. Paskè a okenn moman, sé moun-lan pa jen di kè yo pa kay travay. Sé zòt ki pran dé désizyon, pran désizyon pou di yo konsa, si yo pa vaksiné, yo pé travay, mé fò péyé yo. É la, nou fè prèmyé faz-la. É jòdi-la, solidarité-la kè nou vin pòté la, sé dézyèm faz-la menm, paskè nou té di yo, dézyèm faz-la ké pi rèd, paskè sé on faz pou kè fè yo péyé, é fò sav sé on faz osi kè popilasyon-la ké mwen véyatif si sa ki ka pasé, paskè moun rèpran travay, tout moun bouzwen ni biten a yo pou yo fè. É la, sé la sa ka mandé plis dè mobilizasyon, sa ka mandé plis dè konsètasyon, paskè fò nou sa, on sèl voukoum, fò nou ké monté an CHU la la, pou nou fè yo konprann kè sé moun-la kè yo pa péyé la, sé moun-la kè yo fè pwofitasyon-la si pandan 2 zan lasa, fò sav kè nou pé ké jen oubliyé sa, sa antré an istwa an nou, é nou ké ay jiskobou. Kon toujou di, nou ké ay jiskobou. Jòdla nou vin pòté on solidarité ba yo, é nou ka anklanché, paskè ké ni dòt pwogram, nou ka anklanché, ké ni dòt biten a mèt an plas, paskè fò sav kè jòdila nou pé arété sa, paskè lékonomi été two fasil. Macron, i vin, i pa ni pon komisyon pou nou. Nou pa ni lé zéli. Lé zéli ke nou ka mèt an plas pa ka réponn paske yo té pé fè myé ki sa. Paske on biten senp, on biten senp an ka di, lè tout sé zéli-la té ka di yo pa dakò èvè ke sé moun-la pa touché, poukwa yo pa pran on délibérasyon o konsèy réjyonal, o konsèy jénéral, pou té péyé menm on salè, menm on mwa salè, yo té pé pran sa, si yo té vrèman éli ki an sèvis a pèp-la, ka travay ba pèp-la. Nou vwè yo pa jen fè sé biten-la, yo pa jen pran biten-lasa, é yo ka fè lékonomi, é chak fwa ou di on biten ki ka déranjé yo, yo ka pran'w an grip, yo ka biten, mé nou, nou pa pè. Nou travayè péyizan, nou sav nou an LKP dépi 2009, nou pran on sèten nonb dè désizyon pou nou mennen lit-lasa jiskobou, jiska lémansipasyon final.